Ҽаанбзиала ҳәа сынтәа Гәдоуҭа араион азеиԥшҵаратә школқәа рахь раԥхьаӡа акәны ршьаҿа ихыргоит 375-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ари сынтәа ашкол иалгаз ирҿырԥшны 100-ҩык инарыцны еиҳауп. Абри гәахәарала иазгәеиҭеит дзыҿцәажәоз араион аҵара аҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Иахьа Гәдоуҭа араион аҟны иҳамоуп 29 школ. Цәыббра 1 инаркны арҭ ашколқәа рызегьы рышәқәа аадыртуеит, аҵаратә процесс иазыхиоуп, ахәыҷқәа рыдыркыларатәы рызегьы аҭагылазаашьа бзиа рзыԥҵоуп. Иарбанзаалак школцыԥхьаӡа аԥхынтәи аԥсшьарақәа ирылагӡаны, нас, еиуеиԥшым ацхыраарақәа рыҭан. Урҭ ашәыгақәа рылоума, мамзаргьы егьыс еиуеиԥшым акосметикатә ремонтқәа роума, џьара абетон аҭырҭәароума, зегь рыла нас ацхыраарақәа имаҷымкәа ирыҭан. Иазгәаҭатәуп сынтәа араион ахадара реиԥш хаҭала ауааԥсырагьы имаҷымкәа ашколқәа ацхыраара шрырҭаз. Абри аганахьала иалкаатәуп Гәдоуҭатәи аԥшьбатәии Дәрыԥшьтәии ашколқәа. Даара гәахәароуп, схаҭалагьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Гәдоуҭа араион иқәынхо ауаажәлар, нас хатә напыла уск знапы алаку зегьы, урҭ даара имаҷымкәа ацхыраара ҳарҭоит иахьа ҳҵаратә система аҟны. Уи иаҿырԥшысгьы иааҳгар ҟалоит, Дәрыԥшьтәи ашкол абыржәы нас иахьынӡаздыруа, аинформациа ахьынӡасымоу, абетон аҭырҭәара иаҿуп убра, иара убасгьы Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи ашкол. Сынтәа аусура маҷымкәа имҩаԥгоуп ақыҭатә школқәа ирывганы аҵаҩцәа ақалақь ахь ирымгарц. Иацҳҵаргьы ҟалоит, иара убасгьы ақалақь ашколқәа рышҟа ицоз, шьаҿа ихызгои ақыҭа школқәа рышҟа ицогьы. Еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟны рхыԥхьаӡара иацлеит актәи акласс. Ԥыҭраамҭакы усҟараҩыкгьы аинформациагьы ҟамлаӡацызт, усҟараҩыкгьы ахәыҷқәа актәи акласс ршьаҿа ихырго иҟамлаӡацызт. Уи нас еиҳараӡак изызку, сгәаанагарала, ашкол ахаҭабзиара аиӷьтәра, иара еиуеиԥшым аспециалист бзиацәа рыла реиқәыршәара. Ҿырԥштәыс иааҳгар ҟалоит, ааи, Дәрыԥшь ашкол аҳәар ҟалоит, Лыхны ашкол, Очамчыра ашкол, Оҭҳара ашкол, нас еиуеиԥшым абарҭ ақыҭақәа рҟны иҟоу ашколқәа. Школқәак рҟны аҵаҩцәа рзымхара апроблема шыҟоугьы, уи аӡбаразы амҩақәа ҳаԥшаауеит, иҳәеит араион аҵара аҟәша аиҳабы. Иҟоуп еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҟны иахҳагоу, уи аматематикеи афизикеи ахимиеи рганахьала, аха уигьы хәыҷы-хәыҷыла азҵаара аӡбара ҳаҿуп. Еиҳау абри нас азҵаара иқәгылоу абарҭ аштатқәа имеиҳахакәа, акеибжаки штат изылшо школки ҩ-школк еилеигӡар ҟалоит. Уи нас азин ыҟоуп, азингьы иара иусура иаԥырхагаратәгьы иҟаӡам. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.